Cambialo como rena, ariru twenkiena, tang are kwedi taba, jaha hwe kaho taba, jaha hwe kaho taba. Kitaba jadi busi, jadi palang dinosi, remutu adirada, litabo lika ada. Lele matala marana ale mukuli warna Jesu Kriste. Sontagen o wabubedi wa Advent kerata ho bala lele na temana yenya ne go tswa pukung ya mareka kgaolo ya pele. Temana ke ya pele go isa go ya seswai eupia ke ta tsopola ete fela ele go temana ya pele. Pele ke dira bjalo nka rata gore re rapele. Modimo matla ka moka Jehova sena tla le godimo. Wena kgoši ya lefatshe ka moka, wena motseba tsotlhe, wena mme ya gotlhe, re a go leboga ka sebaka se Modimo matla ka moka. A lentswe la gago le re thuse gore re tsebe moro wa gago. Leina e le la Tate le la Morwa le la Moya wa Mokgethwa. Amen. Ke re ke bale le lena temana ya pele fela mo pukung ya mareka. Yona e balega ka tsela ye. Re mathomo a evangeli ya Jesu Kriste morwa wa Modimo. Amen. Re lebelela seema sa beke ye re tsenego mo go yona. Sona se re motlhape wa gagwe o tlo o diša bjalo ka modiši. Dikwanyana o tlo di kgoboka, a di kuke, a di kgokaretše, a hleke tše di amušago. Gomme re lebelele puku ya mareka, re kwe ditaba tšeo yona e re tshwaretsego tšona. E re the beginning of the good news of Jesus Christ, the Son of God. Mo mosong wa letšatši ke rata go thuša ngwana wa motho yo a dumelago mo go Modimo eupša a sa dumele mo Kriste Jesu. Ke mo gopotse gore Modimo o segofatsa ba ba mo dumelago go iša molokong wa bolekgolo eupša ba ba sa mo dumelego o lata bokgopo bja bona go bana ba bona go iša molokong wa boraro le wa bone. O dikgaogelo tše dikgolo, wa re rata, o fela a ntse a re šapa ka thupa gannyane e le gona gore a tle a re lemoše gore ke yena mang. Mantšu a re fetšago go a bala pukung ya mareka a bolela sehlogo goba nkare the title ya puku ye ya mareka. Ditiragalo ka moka tše di dirago ke Jesu pukung ye ya mareka ke mathomo a evangeli ya Jesu Kriste. Ke mathomo a ditaba tše di botse tsa Jesu Kriste morwa wa Modimo. Mo re kwa gabotse gore the identity ya Kriste Jesu ke efe. Mantswe a re botsa plainly gore Kriste Jesu ke morwa wa Modimo. Amen. He re bala ka gare ga puku ye, re kwa ka go kolobetswa ga Jesu Kriste ke Johane Mokolobetši. He re apele le yona re kwa ka ga tagafalo ya Jesu Kriste. Gomme ge re fitlha bofelelong bja puku e ya mareka, re bala ka go bapolwa ga Jesu Kriste. Gomme mo go ditiragalong tše ka moka, go na le lentšu le le tšwago legodimong le re yo ke morwata wa ka yo ke kgwatlago ke yena.
lentswe ka tagafalo ya Jesu Kriste le re, yo ke yena morwa wa ka le mokweng. Ge a bapola, lentswe le tswa legodimong, lentswe le tswa le bolela ke lešole la moroma le re ka kgonthe motho yo e be e le morwa wa Modimo. Now the book of Mark e re botsa gabotsana ka seo Kriste e le go sona, morwa wa Modimo yo a kgatlhago tatagwe ke yena Jesu Kriste. Mathomo a ditaba tše di botse a direga mo go kweng le go boleleng ga puku ye ya Mareka. Mantswe a puku ya Mareka a tsena dipelong tsa rena ka ditaba tše di botse, e lego ebangedi ya Jesu Kriste morwa wa Modimo. Ditaba tše di botse di thoma ka bohlatsi bja mangwalo a mabedi a seprofeto go tšwa pukung ya Malakia le ya Jesaya, a tsebišang yo a etang pele goba yo a tlang pele ga eo a tlilego go tla e lego Mesia. Motseta wa Modimo o tlo rumiwa gore a thulele morena tsela, gomme ngongwalena yo le monyakago o tlo tloga a etla ntong kgethwa ya gagwe, yena motseta wa kgwerano yo le mothabelang. Tsebang o etla, o rialo morena. Pukung ya Jesaya gona re kwa mantswe a rego yo a etang pele yo o tlo lekelelanya tsela ya Modimo, gomme molaleng a lokiša mmila wa Modimo wa rena. Motseta, tlhatsi le moetelapele wa gore diprofeto tše di phethagale ke Johane Mokolobetši. Sontageng ye ya Advent ya bobedi, kgopolo tša rena di lebišwa mo go Johane Mokolobetši. Di lebišwa mo goreng Johane yo ke mohuta o bjang wa motho. Di lebišwa mo goreng Johane yo moaparo wa gagwe o be o le ka tsela efe. Megopolo ya rena gape e lebišwa le mo kolobetsong ye ya Johane. Johane o be a kolobetša ka meetse gore batho ba sokologe gomme ba lebalele dibe tša bona. Kolobetšo ya Johane e dira gore re dule re letile go tla ga morena. Ke seo Johane a bego a kolobetša batho sona, gore ba tle ba dule ba letile go tla ga Mesia, go tla ga morwa wa Modimo yo a kilego ra tshepišwa yena mengwageng ye metelele yeo e fetilego. Potšišo ya ka mo mosong wa letšatši le ke gore a wena o tšea karolo mo go rereng ebangedi ye ya tšhokologo bjalo ka Johane. A o botsa batho gore Kriste ke morwa wa Modimo, le gore ge o le mo go Kriste o ba sebopiwa se sefsa, tša kgale di a tloga. Manomabe, lesebo, megabaru di a tloga ge o le mo go Kriste Jesu. Diabolo ga a rate ge re kwalakwatša ebangedi. Mo adventeng ye ke rata go bolela le wena ke re, bula molomo wa gago, goeletša, bolela khumotšo e tlang ka morwa wa Modimo. Thuša ngwana geno gore a tsebe gore Kriste Jesu yo a tlago yo ke mang, le gore ge o na le yena ke eng tse di diragalang mo bophelong ba gago. Hape Johane o re botsa ka yo a tlogo kolobetša ka moya o mokgethwa, yo a re bulelago tsela ya go tsena mmušong wa magodimo, e lego Kriste morwa wa Modimo. Ge Johane a kolobetša Jesu nokeng ya Jordane, ponagalo ya moya o mokgethwa e bile gona. Mantswe a re a bala go pukung ye ya Mareka
a re ya re ge Jesu a etswa metsing a bona magodimo a bulega goba a atlhama mme moya o mokgethwa o theogela mo go Jesu Kriste bjalo ka leba. Gomme lentšu la tswa legodimong la re o morwata wa ka yo ke kgatlhago ke yena. Modimo ka bo yena a bolela ka moo Jesu e lego morwa wa gagwe. Bao ba bego ba le gona nokeng ya Jordane ka nako yeo, he legodimo le atlhama ba kwele mantswe, gomme ba dumela seo Kriste e lego sona. Le nna le wena bao re bego re se gona, a re dumele mantswe ao a bolelago ke Modimo wa rena go ditlhatši tseo di bego di le gona. Ge Jesu Kriste a etswa ka metsing, lentswe le re yo ke morwata wa ka yo ke kgatlhago ke yena. Johane ke sekgoeledi o tsebatsa go tla ga Mesia, morwa wa Modimo, yo a tlo go kolobetsa ka moya o mokgethwa. Ke tsona mathomo a ditaba tse di botse tseo Mareka a bolelago le rena ka tsona. Bjalo ka Johane, nna le wena re bileditšwe go tsebatsa morwa wa Modimo Jesu Kriste. Bjale ka Johane, nna le wena re ditlhatsi tsa yo a tlhatselago mathomo a ditaba tse di botse. Mathomo a ebangeli ya Jesu Kriste morwa wa Modimo ke tsona ditaba tse di botse tseo puku ya Mareka e bolelago le nna le wena ka tsona mo letšatšing la lekgono. Ditaba tse di botse di thoma ka botlhatsi bja mangwalo a mabedi a seprofeto go tšwa pukung ya Malakia le ya Jesaya, moo re kwago gore sekgoeledi lešokeng le re sokologang gobane mmušo wa magodimo o batametše, sokologang gomme le kolobetšwe go tlo lebalelwa dibe tša lena. Dulang le letile go tla ga Mesia morwa wa Modimo, yo sekgoeledi, yo moetapele e le go Johane motseta wa Modimo a bolelago le nna le wena ka yena. Mo mosong wo wa letšatši o ka re wena ngwana motho yo o bego o sa dumele gore Kriste o kile a phela mo lefaseng le, mantswe a puku ya Johane, a puku ya Mareka a bolela le nna le wena mo mosong wa lekgono, a bolela le nna le wena ka Johane yo a kilego a tla a itile pele, yo a tlogo go tla morago ga gagwe, yo e lego morwa wa Modimo Jesu Kriste wa Nazareta, yo a ilego a tla a rwalela nna le wena dibe tša rena, a ya le tsona sefapanong thabeng ya Golgotha, mo a ilego a neelana ka bophelo bja gagwe gore nna le wena re tle re phele re bane le bophelo bjo bo sa felego. Mathomo a ditaba tse di botse ka puku ya Mareka ke a. Mathomo a ditaba tse di botse a ebe se wena o tlo go itšeela sona mo mosong wa letšatši, e re ge o sepela o bala puku ye ya Mareka, Modimo a o bule tlhaloganyo ya moya, o tle o bone ditaba tse di botse, mathomo a ditaba tse di botse tsa morwa wa Modimo e le go Jesu Kriste. Amen. Ke lona lentswe la Modimo leo ke nego ke le tshwaretse lona mo mosong wa letšatši. O ka re Modimo a ka le dira gabotse, la mo dumela, la se mo latlhe, la dumela le morwa wa gagwe Jesu Kriste, yena e le go mathomo a ditaba tse di botse. Amen. Modimo a le dire gabotse, a re rapeleng. Modimo wa maatla ka moka, re a go leboga lentswe la gago le le sesane la mo motsong wa letšatši, a le tsene dipelong tsa bana ba gago, a ba tsebe ge wena o le Modimo, gomme ge Jesu Kriste e le morwa wa gago, gomme ba dumele wena, ba dumele le morwa wa gago yo o kile go wa moroma, ya tla ya ba senatla a re lokišetša tsela ya gore re tle tsene mmušong wa gago, ka leina la Tate le la Morwa le la Moya Mokgethwa. Amen.
babaratang maaga, habesu badinyaga, banyaja polokeho, bawelwa kitsenyego, bawelwa kitsenyego, mirena re tlo bona bophelo mo go tšona, di re tsebiša šoko la kgoši ya poloko, la kgoši ya poloko. Morena o re buše, Morena o re thuše, ka lentšu la bophelo, re kgolwe ka dipelo, re kgolwe